suara aneh di padang rumput dan membawanya ke sebuah lubang. Ternyata di dalamnya tak ada yang tahu apa yang akan terjadi di kemudian hari. Mungkin saat kita sedang jalan-jalan di satu tempat lalu bertemu teman yang telah lama tak jumpa, atau juga menemukan sesuatu di jalan. Hal-hal misterius seperti itu merupakan takdir yang telah ditentukan, seperti video berikut ini di mana seorang pria menemukan lubang di tengah padang rumput. Saat ia melihat ke dalamnya ada sesuatu yang tak diduga berada di dalamnya. Pria itu berjalan di padang rumput saat dia mendengar suara yang khas di sekelilingnya. Suaranya seperti kambing yang sedang mengembek, tapi dia bahkan tidak melihat seekor kambing di sekelilingnya. Lalu pria dan temannya ini mencoba melacak suara yang membawa mereka ke sebuah lubang kecil di padang rumput. Ketika mereka mendekati lubang itu, mereka menemukan kaki kambing keluar dari lubang. Pria di video ini mencoba menyelamatkan kambing yang tertangkap dengan menarik kaki kambing. Pada awalnya, pria ini mencoba menarik kaki kambing keluar dari lubang sendirian. Melihat hal itu gagal, ia meletakkan tangannya di lubang untuk mencari kaki kambing lagi. Tak lama kemudian kambing yang tertangkap itu dilepas. Hewan tersebut segera lari meninggalkan orang yang menyelamatkannya. Mudah-mudahan kambing tidak akan jatuh lagi. Terima kasih atas kunjungannya, semoga bermanfaat. Sampai jumpa kembali.